Hola chicos de YouTube, un nuevo video para el canal. Hoy estoy grabando con gente random. Sí. ¿Qué haces? ¿Qué haces? ¿Qué haces? ¿Qué haces? ¿Qué haces? Ok. Me encontró. Yo les puse en mi canal YouTube. Mm. ¿Eres el Epic Man? Mira, es el Epic Man. A ver. Bro, XD. Un saludito para Epic Man o Sonic. Un saludito para él. Hola. Sí. ¡A la bestia! ¡A la bestia, loco! A ver. A la bestia, bro. Un nuevo suscriptor que se llama Epic Man. Un saludito. Ay. Epic Kika. No. Ay, no puedo entrar. No puedo entrar. Un poquito más aquí. Ahí. Listo. Ahí. A ver. Vamos. Ah, sí, es cierto. Ah, un poco sin ver. Yo lo sé. Oye, crack. ¿Qué pasó? Logs. Me llamo Roblox. Ok. Ok. Ya está. El Sonic. ¿Qué hace ahí? Oh, oh, chico. Oh, oh, ay, ay, ay. Vamos. XD. Ok. Bro, yo ya sé quién se suscribió. El Sonic se suscribió y es el Epic Man. El Epic Man X.
A ver, ¿qué dices? ¿Qué dices? ¿Qué dices? Me comí más. Sí. Un saludito para Behemoth, Trevor, Enderson. God, bro. Bro, ¿qué le pasó a Sonic? ¿Qué hizo? No. Es más raro como lo veía. Tu, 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 tu. Muy X, bro. Estoy buscando algo. Estoy buscando por aquí. Yo vuelvo. Vamos, regresamos de nuevo. ¡Oh! ¿Qué, bro? ¡No! Ese es el... ¡Ah! El grito del... Ese pájaro. Bro, es el... Espérate. Bro, espera. Es el... ¡Oh, ya sé quién es! Es el... Espérate. ¿Qué? ¿Eh? ¿Oh? ¿Qué? ¿Con quién? ¿Qué cosa? Acá estamos. X de... Vamos a entrar. ¿Qué? Señores. Un ladrón. Vamos a meterte un palo. Vamos a meterte un palo. A ver, que no se dé cuenta este. Muy X de luz. Ay, pero es que se mueve este man. Ahora, uno. Vamos. Ay, que se mueve. Ay, ahora sí. Ay. Ay. A ver. Aquí, bro. Creo que ni da risa. Oye, aguanta. Yo sé, vamos a trolearlo. Vamos a hacerle la broma. XD cayó en la broma. Pero, a ver, no lo grabé, bro.
Ok. Ok. Voy a terminar el video. Voy a decir. Ya voy a terminar el video. Ok, ya lo maté. Entonces, chao chicos de YouTube. Yo quiero llegar a los 1000 seguidores. Entonces, chao, que lo bendiga Dios. Chao.